Heil og sæl kæru hlustendur og verið hjartanlega velkomin í hlaðvarpið með lífið í lúkunum. Í dag þáttur númer 30, hvorki meira né minna, og hjá mér hún Kristín Linda Kaldal sem einstaklega frábær kona, eða stelpukona, finnst mér eiginlega. Hún strákamamma, hún heilsumarkþjálfi, hún viðskiptafræðingur og veit alveg ótrúlega margt heilsu. Vertu velkomin. Takk kærlega fyrir. Falleg svona kynning. Já, þú svo margt. Ég svolítið margt. Já. Og veit samt ekki hvað ég ætla að verða þegar hún stór. Nei, það ekki oft þannig? Já. Þegar maður með marga hætta, þá svona erfitt að... Já, okay. Kannski þarf maður bara að vera alltaf að skipta hætta. Já. Það sumir þannig. Það þannig. Sumum nægir eftir eini, sko. En ekki okkur? Nei, ekki okkur. En hver Kristín Linda fyrir þá sem ekkert vita? Já, hver hún? Bara... Ég veit það ekki. Eins og þetta. Núna ég þetta og að einbytta mér á þessu og kannski sem ég fór að hugsa þegar við ákveðum að spjalla saman og var alltaf einmitt fyrir mér, sko, hvað leiddi mig hingað. Að ég var sko rekstrarstjóri hjá fyrirtæki með starfsmenn undir mér og fekk fullt af viðskiptavinum minn og var að selja ákveðna vörur og einhvern veginn fór ég alltaf að tala við mína fasta viðskiptavinum með hvernig líður, hvernig ertu eftir þarna, hvað þetta þér og konuninni, já, voru þið ekki að ganga gegnum þetta og alltaf var ég komin þarna í spjallið eða ég var farin að velta fyrir mér heilsufarið þeirra og alltaf komið þessi menn eða konur aftur og við fórum og tókum upp þráðinn og minnst að hugsa hvað vörum ég var að selja en þetta voru þessar vörur ekkert tengdar heilsu. Þannig að ætli að ég sé ekki bara svona ástríðu manneskja líðan og líf annara á sjálfsmýns. Ætli mig ekki bara, forvitin ung kona velferð okkar og það hefur einhvern veginn bara brunnið á mér undanfarin ár meira og meira að svona finna út hvert jafnvægi okkar innan þess. Við búin með sama heilsumarkþjálfanám. Já. Og hvað var það sem leiddi þig í það nám? Var það eftir þetta? Já, í raun og veru. Af því þetta hefur brunnið á mér síðan að ég sjálf var eiginlega búin að missa heilsu þarna árið 2009 og svoleiðis. Þarna var stóð ég uppi ég og barsfaði minn hérna með elsta drengi minn sem 15 ára í dag eða verið 16 ára þessu ári, ótrúlega satt, að þá stóð ég upp þegar hann var 1 árs, þá var ég tæp 100 kíló, þetta var rétt eftir kreppu, þannig ég var atvinnulaus, viðskiptafræðingur, búin að búa í Kína í hálft ár og ætlaði að sigra heiminn, þið veitir hvernig þetta var 2007, og ég hugsaði bara með mig, hvað ég að gera? Var ég heimilislæknir og var að ræða við hann með ýmiss konar verki og vanlíðan og annað, og hann var að fara að skrifa upp á fyrir mig gigtarlyf og þunglyndislyf og ég veit ekki hvað hann ætlaði ekki að skrifa upp á fyrir mig og ég bara einhvern veginn hugsaði með mér hann bara, hvað ertu að gera? Og þá einhvern veginn byrjaði ég þessa vegferð að skoða heilsufar, hvað að valda verkjum, hvað að valda vanlíðan, hver rótin, hver mín ábyrgð? Veist, ekki allra annara hvernig ég var alveg upp eða hvernig ég ekki í skóla eða hvaða vinahópa ég í. Þú veist, ég fór bara svona að skoða mína eigin ábyrgð á heilsu og þaðan kemur þetta í dag og mér finnst þetta bara að vaksa. Og já. Hvað fannst þér þú fá út úr þessu námi? Já, spurning. Heilsumarkþjálfun. Já, það að hafa síðan verið að rannsaka allt þetta, þá fannst mér ég þurfa einhvers konar, svo ég sletti svona einhvers konar plattform, þú veist, ég get ekki bara sagt við nonna út í bæ, það bara mjög gott fyrir þig ef að þú myndir skoða þetta hjá þér, ég búin að prófa það búið reynast mér vel, mér fannst ég þurfa að hafa eitthvað vægi bak við þetta, mér fannst ég þurfa að læra meira, mér fannst ég þurfa að hafa eitthvað gráðu. Varstu þú búin að grúska mjög lengi í þessari heilsu? Já, mjög lengi. Áður fórst, Já, mjög lengi og ég heyrt af nokkrum hér á landi hafa farið í þetta nám og þegar ég leiti yfir bara efnisyfirlitið á námi og vægi náms, þetta dýrt nám, þetta það mjög og þetta misþungt, þetta alveg svo akalega, þetta farið kannski grund í margt frekar en djúft í lítið í þessu námi og það var það sem heillaði mig, því að ég safnaði mér alveg hellinga af efni í kringum þetta nám og eftir það, þá vissi ég það svona, já, ok, ég ætla að fara lengra inn í þetta og þegar ég var nýbúin að ljúka náminu að þá fann ég að það sem stóð mest uppur hjá mér var meltingin og meltingavegurinn
og ég fer í framhald af því að kynna mér það og rekst á lækni sem heitir Will Bulisiewicz sem hefði gefið út bók núna fyrir 3 árum sem heitir Fiber Fueled og ég bara leitaði þann mann uppi og hann var með nám og ég fór og skráði mig í honum í diplómanám í þarmaflóru. Þar fann ég svona svolítið köllun. Og eftir þessi 3 ára, það er ekki smá vöxtur í kringum þarmaflóruna sem að mér finnst náttúrulega bara alveg geggjað. Fyrst meiri bara svona orðin meiri vakning og vitund og já, fólk er svona farið að vera forvitið. Býtu, hvað er þessi þarmaflóra? Býtu, hvað er það? Já, ef við bara einhverja hlusta veit ekkert hvað þarmaflóra er. Já, hvernig myndir útskýra það? Já, við erum með 38 trilljón örvera í okkur og sem umleikur okkur. Ef þú lítir bara þumalfingurinn á þér, það eru fleiri örverur á þumalfingurinn á þér heldur en fólk sem býr í London. Já. Hugsa þess. Vá. Og og það er svo margt sem stýrir þessari þarmaflóru og það er það sem við erum að koma að stað. Það er ekki bara næring, það er líka umhverfi, það er hverjum býjum eða hvernig er þarmaflórun hjá þeim, áföll, hugsanir, þú veist, og það er núna þetta gut brain axis sem er búið að vaksa líka og þá er það bara hugsun, hvort er það ekki það hænan, hvort er það þarmaflóran sem veldur kvíðanum eða kvíðin veldur röskun á þarmaflórunni. Og niðurstaðan er svo að stór hluti þarmaflórunar er að orsaka kvíðan. Þannig að vera með ójafnvægi í þarmaflórunni og þarmaflórunni er samblanda af svepp, af vírusum, af alls konar bakteríum og sníkjudýrum. Þetta er allt svona og þetta þarf að búa allt saman í svona aftur svo í sletta þessi í svona harmoni og ég lýsi þessu best eins og til dæmis þegar ég lýsi þessu bara fyrir krökkunum mínum að þetta er svona eins og þú setur eitthvað upp í munnina þér og það byrjar að streyma niður vélenda og niður í maga og þaðan inn í þarmana eða ristilinn og svo niður að við erum að næra í þessari bara bakkana, það er bara, getur ímyndaðir alls konar gróður bæði í ánni og í kringum árbakkan að það er ákveðin slímhúð líka sem að verndar þig að ef að það er röskun þarna að þá kemur illt í ána og þessi smitar sér út af fyrir mengun og hún smitar út frá sér og þú ferð að fá vanlíðan og vanlíðan getur verið niðurgangur og það getur verið hæðatræða, vanlíðan getur verið heilaþoka, getur verið eymsli í liðamótum, þetta getur verið svo margt sem orsakast vegna raskana á þessari blessuðu þarmaflóru og hvað veldur bara röskunum á þarmaflórunni að það er bæði þessi gerfi matur sem hefur verið svo ríkjandi núna, við erum alltaf að leita okkur quick fix það er alls konar efni, rótvarnarefni það er efni sem að gera litin á matnum sterkari, gerir bragð aukandi, það er alls konar svona og við hefum rætt saman ég og þú ég hef líkt þessu við strikamerki, þú ferði í krónuna og þú sækir mat og það kemur bíp og þú bara, þetta er allt góðkennt af græjunum en svo kemur eitthvað vara sem er ekki skráð í tölvukerfið og það kemur bara error og þegar að það verður þannig hjá okkur að þetta er bara eitthvað sem að líkaminn þekkir ekki bara allar þessar bakteríur og örverur og frumur í líkamann það kemur eitthvað inn í líkamann og þekkir ekki þannig að þá kemur þetta error og líkamann byrjar eiginlega að vinna gegn sjálfum sér ónæmiskerfi fer bara á fullt og við bara það kemur bara neyðakall við þurfum að senda ykkur að kalla hérna og græða þetta og kennari minn í þessu þarmaflórunámi lýsti þessu eins og við séum með slökkvilið og við erum með sjúkraflutningamenn og við erum með löggur og kennara og allt að nynni og þarna erum við að reyna að finna jafnvægi á þessu ekosystemi sem er innra með okkur og því miður að þá er þetta að færast í aukana hér á landi og víðar að við erum að sjá bara unga börn bara með mikla raskanir strax og það getur verið fekk móðurinn sýklalyf í fæðingu er barnið veikt mjög snemma á æviskeiðinu sínu og þarf einmitt sýklalyf og það straujar ekki bara slæmubakteríurnar og vírusinn eða vírusinn, við þurfum að vísa ekki sýklalyf við vírusum, það er bara bakteríum að þá straujast allir góðkallinni líka og það sem kom mér rosalega óvart að þessi ágæti kennari sem er nú meltingarsérfræðingur að hann talar það frá því að það koma niðurstöður rannsókna, stórra þriðja aðeila rannsókna og tekur það 17-20 ára að koma inn í læknakerfið og hann til dæmis kenndi okkur það að þegar þú verður lasin þá er núna verið að segja okkur að ok, þú taktu góðkjarla með sýklalyfinu þínum en hann talar 21 dag eftir að sýklalyfinu er búin skaltu taka góðkjarla okay. að þú verður að leyfa þinni þarmaflóru
að vinna fyrst og svo getum við nota góðgerlana til þess að blásundi vangi þína eigin kalla þarna undir, aðeins að hjálpa þeim. En ef þarmaflóran bara komin í algjört bara óefni, hvað getur þá fólk gert svona til þess að reyna lagana, komin í jafnvægi? Sko ég held að fyrstu mistökin sem við öll gerum þegar við ætlum að laga okkur að fara í öfgana og við ætlum að gera allt strax og fólk talar sem segja ég get bara ekkert að borða allar þessar trefjar því að núna, ég veit ekki hvort ég kom inn og nægilega vel til skila en við þurfum plöntutrefjar til þess að næra góðu kallan okkar í þarmaflórunni og þegar að góðu kallanir okkar, þeir sofna bara, þeir hverfa aldrei og þegar við erum ekki að næra okkur með plöntutrefjum þá eru þeir bara þarna sofandi á verðinum. Þeir eru ekki lifandi, þannig að við þurfum að fá alls konar tegundur af plöntutrefjum og það þarf ekki að vera mikið, 5 bláber, 1 brokkoli, ég meina margar tegundur af kál, hvað eru allt plöntustig? Þú erum að tala plöntustig, það er svo skemmtilegt. En svo skemmtilegt. Aðgengilegt fyrir börn líka. Akkurat og það nokkri kennarar sem eru konur með frá mér svona eyðublöð að við ætlum að hafa markmið að fá 30 plöntustig á viku. Á viku. Já, og það er svona eins og varst að tala hvað getum við gert til þess að leiðrétta þarmaflóruna eða hjálpa henni. Og hún er náttúrulega misilla farin eða misgóð þarmaflórun okkar. Það er að einbytta okkur að þessu, að fá fjölbreytta fæðu, hreina fæðu í magann. Og með því að tala að auka þessar plöntutrefjar, þá er ég ekki með eða móti þú þarf bara að gerast vegan, bara hardcore vegan, þú getur alveg verið mjög óheilbriður veganisti, alveg eins og þú getur verið mjög óheilbrið manneski sem borða bara dýraafurðir. Þannig að við þurfum að gæta okkar einmitt á því að við erum ekki með og eða á móti, við þurfum allavega bara að bæta einn góðu og þá ósjálfrátt dettur, hvað maður að segja, það slæma út, við skulum bara bæta inn í matur okkur og einbytta okkur á því, við ekki vera alltaf að einbytta okkur á hvað kúr við að vera á eða hvað við að taka okkur á núna næstu 2 vikur. Það er bara innleiða í lífstílinn að borða eins marga liti og við getum, eins margar tegundur og við getum og helst árstíðabundið. Og við erum aftur að tala þessi 30 plöntustig á viku og þá erum við bara að tala herðalskan. Við að skrambla egg fyrir börnin eða ræra egg fyrir börnin, skulum setja 2 liti með, setjum gúrku og papriku. En í kvöld skulum við þá hafa kannski tómata, gulrætur, eitthvað rótargræmiti, næpu, kartöflur, alls konar svoleiðis. Þannig að þessi 30 plöntustig, er það 30 mismunandi tegundir? Já, og borðum síðan þessa plöntutrefjar að þá nærast örverðnir á því og skila frá sér stuttum, short chain fatty acids, ég veit ekki hvað, stuttar fitusýrur. Og það er það sem að síðan hjálpar okkur að næra slímhúðina, fer síðan inn í blóðrásina, dregur úr bólgum og byrja bara að heila og laga. Þetta er bara, allir læknarnir okkar fara bara í gegnum þetta og þau bara fara alveg upp í heila og út allt inn í blóðrásina. Og það er svo ótrúlega magnað að bara á 24 tímum getum við umbreytt statusnum hann inni. Og þegar við erum ekki að næra líkamann okkar af þessum plöntutrefjum að þá byrja líkamann okkar því hann þarf þessa næringu, hann byrjar með þess að borða slímhúðina, byrja þess að örfur að nærast á slímhúðinni á þessum þarmaveggjum og það er alls konar hlutir og ég get eitt svo sem löngu tíma ég ræða kannski svona fræði mál í kringu þetta en ég held að ég missi bara fólk í hlustun sko, en það sem mér finnst kannski bara hvað maður spennandi er að fólk kannski vakna til umhugsunar þetta. Að við berum sjálf svo mikla ábyrgð og þetta þarf ekki að vera flókið, þetta þarf ekki að vera erfitt og að taka eitthvað kúr sem við kallum átak, það er átök. Og það sem kom í ljós hjá mér, ég byrjaði að prófa þetta allt sjálf. Ég prófaði ketómataræði og mér leið ekki vel að því. Ég fór að skoða blóðflokkamataræði og þá kom reyndar. Það var eins og uppgötvun sem ég gerði þar, því ég ræði alveg við ótalmagna fólkjum þeirra veljan, er að blóðflokkur virðist þola dýraafurðir og kjöt, töluvert meira heldur en til dæmis A. Og mér finnst líka bara áhugavert og kannski þurfum að koma því áleiðis að við þurfum líka eins og þarmaflóran er eins og fingrafar, að við þolum mat misjafnlega og við getum þróað líkamann okkar í að ráða betur við ákvæmum tegundir að mat. Sumir get ekki borða hrátt brokkoli eða blómkál, þau bara
myndar svo mikið loft og annað slíkt og þá þarftu eins og kennarinn minn kenndi okkur taktu bara svona flysjara og flysjaðu bara gulrót taktu flysjið, þetta litla borðaðu það bara örskamtun og að því það hef nú líka verið rætt hérna örskamtum og sveppum og alls konar að prófaðu bara smám saman að venja þinn líkama við bara sem að gera eiginlega við unga börn akkurat og það það sama með hæðatræðuna farðu á hverjum degi eins og börnin eru látin gera farðu á hverjum degi á klósetti 9:00 og reyndu ekki og alls ekki sitta á klósettinu í 15-20 mínútur hálftíma. Það bara gerir engum gott. Prófaðu bara, settu ég vel koll undir lappirnar þér, settu hnén upp og það eitthvað sem að fólk ætti að googla sem heitir Bristol chart. Getur séð hvernig hæðirnar eiga líti út og hvernig það eiga að vera og reyndu að ná markmiðinu þínu í, bara prófaðu áfram með þetta. Markmiðið er eiga auðvitað góður hæður á hverjum einsta degi. Já, það líður öllum vel. Já, ef að þarmaflóan er í lagi, þá eru hæðirnar í lagi. 100%. Þannig, og það er bara svo margt sem getur hjálpað og það sem við kannski vinnum mest með það er magnesíum á kvöldin og það er trefjar á mótnana. Og chíafræ eru bara það er svona eins og smurning með trefjuna þínum. Þannig að það er eiginlega það sem að maður kannski sem mér finnst svona mikilvægast að leggja áherslu á og vera bara í fjölbreyttu hreinu mataræði þar sem að strikamerki í þínu líkama þekkir. Og það er alls ekki einhverjar margar tegundir af vinnsluefnum eða verksmiðju framleiddu mat. Það er bara þú er rosalega mikið verið að tala um þetta á Instagraminu þínu, þessi eiturefni. Þú veist hvað, eins og við erum aðeins búin að ræða nokkur, en ef við förum kannski bara svona dýpra í þú veist, hvað er það við erum aðeins búin að tala um gerfisætina en er einhver ein gerfisæta verri eða betri, er þetta bara alltaf sama? Sko ég er náttúrulega búin að vera að tala Já, algjörlega, ég er náttúrulega búin að vera að tala ótrúlega lengi um gerfisætinu og fólk svona bara nennir ekki að hlusta á þetta sko, svo kemur mér til stuðnings alveg, ég myndi ekki segja frábæri niðurstöður, en það er frábært þegar eitthvað kemur í fréttum og maður er svona, sko, sjáu þið og þá vil fólk oft trúa því. En það var einmitt að koma núna stór rannsókn sem var gerð að það er það að það var kona innbyrðir bara sætefni sem er í Pepsi Max sem að kallast aspartam eða azosulfam K Splenda eða Canderel að ef að kona neytir þess til dæmis á fyrstu 3 mánuðum meðgöngu þá eru meiri líkur heldur þá eru aukast líkurnar á því að þú eignast barn sérstaklega dreng með einhverju. Í alvöru? Já, og þetta var bara í fjölmiðlum núna daginn og ég er nefnilega orðin bara dálítið smeyk að sjá alla þessa drykki. Nokkuð var svo vinsælt að það komi svona 40.000 aðri drykki bara markað bara eina við ári við sögur heiminn. Og Íslendingar eru rosalegir í öllum þessum orkudrykkjum sko. Ég vildi bara óska að við varum aftur að fá bara kaffi hjá ömmu þegar við varum 15 ára og dífa kringlúti sko. Já, eða sigumóla, það er líku við þessi skára. Það er skára, það er ekkert líku við, það er bara planta, sigur eru bara planta. En við getum valið hvort við ætlum að taka hérna hvítan dansökkar eða rásigur, við getum alltaf stytt vinnsluna. En hvað er það sko sem gerist að það kemur gerfisæta inn í líkamann og líkamann býst við að það sé að koma sigur? Algjörlega. Við erum með bragðlauka og heilin gerist bara klárun leið að finna sæti á tungunni, þá byrjar heilin bara það er eitthvað að koma eitthvað sætt, byrjar að undirbúa bara brisið og lífræðin til þess að bregðast við þessu og það er bara gert klárt við að dæla insulín inn í blóðið, inn í blóðrásina því að við erum náttúrulega bara að fá kolvetni og því þetta er bara eðlilegur mekanismi líkamanns en svo bara kemur ekkert kolvetni, það verður bara ekkert rís í kolvetnum að vísu þá að tala um að það verði örlítið rís í kolvetnum í líkamannum og við erum bara allt í einu komið með mögulega leka af insulín inn í blóðrásina og við fellum í sykri og okkur langar kannski meiri sætt og bara, það verður bara þetta ójafnvægi svo gerist þetta aftur og svo aftur og svo kannski ferð þú bara í fermingavislu og þú ætlar bara að fá þig kransköku og maristærtu og það bara líka bara herði, ég ætla nú bara ekki að láta plata mig aftur, ég ætla aðeins að bíða og sjá hvort að þessi komin kolvetnin líkamann en líkamann fyrir að bíða eins ekki að setja insulín strax Nei, ekki strax, af því að þú ert búin að blekja líkamann svo svakalega með þessu áreiti ef svo morði komast að þá byrja líkamann að högta eins, þannig að það eru sein viðbröð og insulín fyrir of seint eða seitist of seint inn í blóðrásina og þú ert komin í sykufall
og þig vantar þá, þannig þá líka hann kallar, herðu okkur vantar meiri kolvetni, við þurfum að jafna blóðsykurinn og svona verður þetta koll að kolli. Þannig að það sem að ég óttast samhliða þessu er að við erum mögulega að rugla í hormónastarfseminni, í viðbröðum líkamanns með öllum þessum sætuefnum og fólki er að nota sætuefni opaslega mikið, ég meina við erum að gefa litlum börnum sætuefni og vegna þess að það er verið að gefa litlum börnum skýr. MS er ekkert lítið að nota sykur og það er búið að tala það mikið, en MS notar alveg svakrætt magna sætuefnum. Þú getur ekki fengið neitt bragðbætt skýr held í MS nema þessu sætuefni í því, Acesulfam K. Og ég hef sendt þeim post Arna til fyrirmyndar, Hillar Rósa Örnu, þeir nota engin sætuefni, þeir nota pínlítið hásykri eða agavesírópi og Agavi er skára. Agavi er svolítið unnið, en ég myndi segja það, út af því að það er að rísa, kolvetnin rísa í blóðrössuninni og eru eðlileg viðbröð þá líkamanns að. Það er úr plöntu. Það er úr plöntu, já, ég held þessu uppræðanlega kaktur sem er þess að. En en ég er bara hrifin að því að við séum örlítinn hrásykur, örlítið sætun, svo þurfum við bara að fara að venja okkur aftur við abimjölkina og ég meina amma nota abimjölk og þetta slátur úti og ég vil misu. Þú veist, getur ímyndað hvað hann var að gera gott með bara þarmaflórunni, bara svaklega og svo slátur með innmati og sem er mjög gott fyrir jafnið og. Ég nefnilega, sko, að ég áður nefnt í hlaðvarpi hana, nú man ekki hvað hún heitir, Jessie eitthvað, sem er með Glucose Goddess á Instagram. Hún er með svo rosalega flotta fræðslu og hún er svona, varandi blóðsykurinn og hvernig þú getur minnka blóðsykur sveiflur með eitthvað röð og borða matiðinn og akkurat þetta borða trefjar, alltaf trefjar fyrst. En einu sinni hef ég verið ósámælinni og það var þegar hún sagði að Diet Coke væri betra en Coke. Það er hræðilegt. Og þetta er svo hræðilegt því hún er með sko mörg 10.000 fylgjenda, örgulega 100.000 og er að segja þetta að gervisykur sé betri. Þá var ég bara þá fór ég svona efast. Er hún að segja allt sem hún að segja, kannski plögg, skilur. Það er hræðilegt að heyra. Líka því að sætuefni hafa áhrif á þarmaflóruna. Þetta raskar þarmaflórunni. Sætuefni, raskar bara í efnaskiptunum. Og það er það sem ég hef stóra ágjur á. Og þegar við erum með 8 kíló á barn og við erum með 80 kíló á mann, þá er þetta bara ekkert sama málið, sko. Nei. En hvað raskar sykur ekki þarmaflórunni? Jú, ég meina sykur er næri sveppin og ef það er komin ofvöxtur á svepp sem flestir þekkja sem kandída þá er það náttúrulega bara getur bara fengið sveppasöngu í munninum þá er það bara líka óefni en sykur í sjálfu sér í litlu hæfilegu magni er ekkert hættulegur og ef þú ert með þú til dæmis getur ekki fengið sykursýki 2 nú er búið að rannsaka það þetta er ekki áunninn sykursýki þó svo þú getur stuðlað að auknum líkum að þú fái sykursýki þá verður sykursýki 2 að vera í genónu þínum í ættinni til þess að fá sykursýki 2 og ein ástæðan okkur ég veit er það af því að pabbi minn er með sykursýki 2 þannig ég líka bara með mjög mikinn áhuga á insulínfræðum út frá honum að hvað vorum við að tala um? Kristín er með lítið barn á brjósti og þá kemur svona heila þákar stundum. Skelfilegt. Ég man svo eftir þessu, sko. Já, maður er með að finna orðin, sko. Já, að þú getur áunnið þér sykursýki 2 en hún verður að vera í genunum. Þannig að með því að vera, og það sem að sætuefnin gera er að það auka töluvert líkur á því að þú vinnir með því sykursýki 2 áunnist. En það sem komur svolítið óvart að því að þú varst að tala um ég nýbúna á barn þegar ég var svo kallað upp GPS-beri streptokokkar B fyrir þá sem að vita ekki hvað það er að þá er það eitthvað sem að lifir bara einmitt í flórun okkar kvenna og ég talaði um að eina hverjum 4 sé með þetta og þetta er svolítið eins og herpesveiran hún gís upp og gís en maður finnur er engin einkenni og það var þess að ekki stróka hjá mér núna með minn 3. son og það kemur ljós að ég er með þetta þannig að þá þarf ég að liggja inn í 48 tíma bara að skanna lífsmörk barsins því að barnið getur orðin veikt nema hvað, svo er ég svona spjallari og ég byrja að spjalla við þær dömur þannig að ég vera sem voru hann að sinna okkur dömur segi ég, vegna þess að það er ekki einn drengur eða karlmaður ljósmóður hér á landi opasla sorglegt strákar ef þeir eru að hlusta að þá voru þeir að tala um að það sjá stóra aukningu í því
að konur eru að koma inn með meðgöngu sykursýki og þá þarf sko að stinga barnið margoft að kanna sykur Já. hjá barninu og barnið getur bara þróið með sér sykursýki. Já, og börnin fæðast mjög stór, hann fæðingi getur verið erfið. Já. Ég gerði nefnilega BS-lokaritgerðina mínum áhrif hreyfingar á meðgöngu sykursýki. Er það virkilega? Og hvað var niðurstaðan að hún hefur áhrif? Já, að þær þurft að taka minni lyf, eða minni líkur að þurfa að taka insúlín. Og þetta er sama eins og bara, ég held að við haldi lífinu í honum pappa að því hann er svolítið að gamla skólanum og getur voða lítið, súrmaturinn er til dæmis núna og pappi er mjög spenntur fyrir þessum tíma en hann lappar 10 kilometrar hver einasta kvöldi, ég held þessi búið bjarga lífans. Hreyfing og bara, og aftur, mér langar svo að koma í áleiðis líka með þessar öfgar, sko, þessar kúrur á, þessar átök. Lífið á ekki að vera átök, en við getum unnið að því að við skapa okkur góðan lífstíl. Og lífstílinn að fara út að ganga pínlítið eftir kvöldmatt. Hvernig með einsta degi, bara 10 mínútur, 15 mínútur. Það lækkar blóðsykurinn. Einmitt. Og þú hugsar betur, heilin verður skýrari, minni líkur á Alzheimer, þú veist, bara einhver göngutúr. En fólk er svo upptekið að þau bara, herðu, ég ætla að fara og taka einna og ég er náttúrulega pínlítið þannig líka. Fólk er svo upptekið að herðu, ég ætla bara að fara í það rift, þú veist, ég ætla bara að taka játtkallin eða ég ætla, þú veist, ég þarf að vera öfga til þess að vera íþróttamannski eða til þess að vera heilsuhraust. En þú þarft ekki að gera það til þess að vera heilsuhraust. Ganga er bara frábær hreyfing. Já, ég ætla að sleppa því að borða allan sykur, þá er ég heilsuhraust. Þá þarft bara ekki að gera það. Það er ekki verið að komin í óefni að þú þarft að fara kannski að taka einhverju öfgar til þess að ná þér úr öfgum. Þannig að kannski bara svolítið svona að hvetja fólk til þess að lesa innihaldslýsingar, hvað erum við að borða? Já, sko. Þú fannst hérna langlöku bref og hvað voru 20 innihaldssefni? Ég hugsaði verið nær 30. En þannig er náttúrulega sósun og allt þar með talið og það skal taka vel skýrt fram. Ekki eru öll e-efni slæm. Sum e-efni eru bara B-vitamin, þú veist, sumt heitir eitthvað og það er bara, já. En sko, það sem ég því maður er kannski búin að vera í þessu svo lengi að maður gleymir því að fólk sem er bara að hlusta og hefur aldrei verið að spá í þetta að einfalda þetta, ekki borða neitt sem að er í fyrstu 3 innihaldsefnunum Af því þessi rað eftir magni Rað eftir magni er rétt að það sé eitthvað gerfiefni og það sem að ég kannski núna hvað mest að vilja berjast fyrir að það eru börnin því að börnin í móðukviði náttúrulega nummer 1, 2, 3 ég var til sem egg inn í mömmu minni sem var eggin í ömmu minni skilur þannig að það sem að amma lendi með áföllum eða það sem að mamma lendir í með áföllum áður en ég kem í heiminn það lendi ég með henni þarmaflóra móður minnar ef að hún fætti mig í gegnum fæðingaveg þá spreyjast svona þarmaflóru vökvi yfir mig alla og upp í mig og allt það er frábært þannig við þurfum að huga vel að keisarabörnunum sjáum, er þau ok og meiri þess að sumstaðar í Bandaríkjunum þá er verið að taka bómul og bleita í leggangum kvenna og reyna að setja upp í munn á börnum þú veist það er alls konar svona þú veist sem fólk er að hugsa núna varandi þarmaflóruna og þetta kannski verður til þess að ég sé hraustari eða heilbrigðari seinna mér á ævinni ef að móður mín er mjög óheilbrigð og var að neyta einhverja skaðsama efna og ég held að mín kynslóð flesti foreldrar voru reykja eða reyktu á meðgöngu eða eitthvað, en fólk drakk allavega ekki gerfisykur á þessum tíma, ég fætti 82 en fólk kannski drakk kaffi, kók, drakk pínlítið vín eða, þú veist, ég veit það ekki en þetta þarf að skoða og rannsaka og fyrstu 3 mánuðir meðgöngu eru mjög mikilvægir, algjörlega krúsjál að forðast á flest svona auka efni. Bara öll með tölu og bara koffin í lágmarki og vera ekki í kring og þetta er ekki bara það sem er í matnum, þetta er í umhverfinu okkar allstaðar. Já, eins og þér að þakka, ég keypti mér nýja pönnu. Já. Ég var alltaf búin að elda teflonpönnu. Já. Svo fór ég með að hugsa, hvað ætlis ég búin að borða mikið teflon yfir æfina? Ég mitt, og það fer aldrei á líkamann. Og þetta er bara, og fyrir fólk sem ekki veit að fara að skoða myndina Dark Waters á Netflix og það er bara mjög góð bíómynd, þetta er bara virkilega góð bíómynd sem er unnin á sannsögulegum atburðum þar sem að umgjá konundar sem voru ófriskar fættu allar vanskapuð börn sem að voru að vinna í versmiðinni, fólk sem að bjó nálægt versmiðinni varð allt veikt og dóur krabbameinum og þetta er bara stór hættulegt efni, teflon og svo að maður lærir bara á stálpönnu og lærir bara pínlítið hvernig þú notar nátt kannski, það er lítið lengur að steikja þér eggið þitt en það var engin efni sem fór í matiðin
að fita í til dæmis plasti, það tærir upp plastið og fyrir inn í ólíuna og svo settur ólíuna á pönnuna og ég veit þetta hljómar mjög ekstrím en maður byrjar á einum stað og maður byrjar kannski ég ætla að taka hérna sætuefni út ég ætla ekki að borða það 5 sinnum í viku sætuefni en ég ætla að gera það kannski söndum að því að þetta skýr sem ég elska, mér finnst það svo gott en svo kannski einn daginn þá getur þú sleppt þessu skýri á sunnudum og gera eitthvað annað. Gríska jógurt. Eða fórst eitthvað hreint skýr með blábærum og rjóma. Það væri náttúrulega bara dásamlegt. Já, og blábærum er svo geggjuð fyrir heilan og bara allir svona dökkblár litur. Það er alveg æðislegur fyrir heilsuna. En ef við getum bara spáð í þessu og ilmefnin allir kringum okkur, ef við getum bara aðeins skoða bara getum við kannski minkað þvotturefnið, getum við kannski farið bara að skoða bara svona eitt í einu og ekki verið að gera eitthvað öfgum að taka allt í einu og springa svo limmuna, heldur hugsa í heildrænum lífstíl, hvað vill ég gera? Já, þetta er mjög yfirþyrmandi. Rosalega. Af því að fólk hugsa bara, í þvottefninu mínu, pannan mín, þú veist, í tannkreminu mínu, í tyggjóinu mínu. Í kertinu sem ég er að kveikja núna í skammdeginu, það eru parafinn. Herði, þú veist, það er rosalega slæmt fyrir öndun. En nú eru kannu sojakerti og alls konar. En fyrir fólkið mitt sem er að stempla sig núna og hlusta og bara eins og eitt í einu. Já, eitt í einu. Hvernig borða ég fíl? Eitt bit í einu. Já. Og hafa þetta langklöp bara að því að lífið er það. Já. Ef við verum svo lánsum að fá að lifa heilbrigðu lífi, þá er fínt að hafa bara jafnvægi í staðan fyrir öfgar og lifa stutt. Bara gerum þetta smá saman og höfum smá, þú veist, gaman með fáum okkur hnallþóruna, þú veist, og kransakökuna, en fáum okkur bara lítið. Þú veist, en ég er alls ekki á því að við að fá okkur litarefni sem hefur, þú veist, skaðlega áhrif á athygli og athafni sem er barna. Nei, mér finnst það skelfilegt að vera bara mertar með því. Já, bara feitletrar. Já, fá samt að vera framleitt, eða skilurðu. Já. En það tekur kannski þessi 17-20 ár að þetta er mert, eða ég veit það ekki. Já, ég meina núna er til dæmis eftirlit með E171 og það er titaniumdioxíð og það er þetta hvíta í kúlunum hvað heita kúlunar með lakrísnum inn í? Djúpur. Já, djúpur. Já. Það er með þessu hvítri skil utan á. Nei, jú, það er hvít litarefni. Og það er í Skittles og það er í mörgur svona harðskælja, krítum og fleiri. Smarties og M&M og svona. Ekki Smarties. Og ekki M&M svo ég viti, en þetta er í allir þessu, já, og mörgur þessu hvíta og ég er með ykkur samantækt hjá mér. En þetta er bara virkilegu skaðvaldur og er að valda krabbameini meðal annars og bara frumbreytingum og ég veit ekki hvað. En núna er MAST með það, þau fá 3 ár búin að standa á fyrirtæki til þess að koma með eitthvað stangengil á markað. En það versta er að það tekur svo langan tíma að rannsaka alls svona efni og svo koma niðurstöður og þá er þetta kannski bara búið að vera á markað í mörg ár. Akkurat, svo bara við tökum þetta út, þá eru þau aðeins búin að efnabreyta þessu og þá getur þau sett þetta aftur á markað. Þannig að það er náttúrulega langbæst að vera bara í hreinu súkkulaði. Við erum bara, þú veist, við erum bara í einhverju nammi sem er bara með fá innihaldsefni. Bara eitthvað kakósmjör, skilur kakó, engin litarefni, engin gúmmiefni, þú veist. Já, þú varst með svo flott fyrir hrekkjavökum en ég fyrir að þetta fyrir að það sem var svona benda á hvaða sælgæti væri svona æskilegt og mér fannst það geggjað. Já, og rúslega leiðilegt að Nestlé, þú veist, það er allir bara, oh my god, Nestlé eru bara hræðilegt hvernig þau komum fram með starfsfólki sitt og eitthvað og skulum varast að kaupa á Nestlé. En svo er Nestlé til dæmis með Smarties. Og Smarties er lita með rauðrótdufti, með spírulínu og eitthvað svona og appelsínu olíu og ég er bara, já, ég kaup Smarties fyrir börnum mína en ég myndi aldrei kaupa handað með M&M því að þau eru með litarefnum og high fructose corn syrup og fleira sem að mér finnst ekki að við að borða sjálf nýja setja hann í börnin okkar og ástæðan fyrir ég nefn alltaf börnin okkar eru með það að börnin okkar hlutfallslega sé að þóla miklu minna heldur en við fullorðna fólkið. Já, og líka bara ef þau venjast á þetta sem börn þá er líklegt að halda þessu áfram sem fullorðan. Já, og þess má geta, ég er alveg búin að senda nokkur fyrirtæki minna á Íslandi, bara við getum eitthvað að skoða þetta og ég fæli mig þessu svör, MS svarar aldrei en Arna til dæmis svarar og ég er svona, já og bíóbú, við hefum ekki glemt bíóbú bara algjöru frumkvölari, vera með lífræni mjólkina og svona og mér finnst kannski svolítið gaman ef að tökum okkur bara mínútu í að skoða eitt, af því að núna er kannski það sem ég finnst mikilvægast er náttúrulega það sem við nærum okkur með, það sem við setjum ofan í okkur og það er þess þá helst börnin okkar
að lífræn epli eða allt sem með svona þunnri húð, allir ávöxtir með þunnri húð, grammeti með þunnri húð, skiptir mestu máli að það sé lífrænt. Og það hægt að fara og skoða lista sem gefin út núna fyrir að koma fyrir árið 24 sem heitir Clean 15 og Dirty Dozen. Bara googla hana lista og þá sérðu svona helst hvað þú átt að varast. Jarðaberur ég vilt alltaf þarna Dirty Dirty Dozen. Dozen. Einast ári, epli líka, vínber oft. En döðlur til dæmis, það þarf ekki varnarefni því að döðlur, það er hægt að rækta döðlur einhvern veginn í hvaða loftslagi sem er. En til dæmis sojabönin, ég hef svolítið ágjörði því að því það er mikið núna soja, bæði sem dýrin okkar borða, þannig að við borðum dýrin, þau sem borða dýr, og svo þeir sem borða tofu, sojabönin, eða sojakjöt eða gerfikjötið, að það er hægt að það er yfirleitt úr sojabönum. Og sojabönin þarf að vera fyrst, þarf hún að vera umbreytt, og svo, eða þess, plantan þarf að vera umbreytt svo hún geti þolað skordýreitið. Þannig að það sé hægt að rækta hana í miklu mæli því hún er svo viðkvæm þessi planta. Þannig að þarna erum við búin að efnabreytinni, þú veist, eins og við gerum í vínberin, þú getur keypt vínber núna með einhverjum steinum, þú veist, common sense, þá ættum við kannski að forðast það er örugglega búið að gera eitthvað. Og já, þannig að mér finnst mjög mikilvægt að við skoðum lífræna fæðu og ef ég myndum okkur bara núna, því ég byrjaði nú að segja að við skulum taka 1 mínútu, ég myndi okkur Ajaxi bláa sem var notað sem gluggarhinsi þegar við vorum krakkar. Það er ennþá til. Það er ennþá til. En ég myndi spreyja núna á epli. Já. Og ég myndi segja hann þurrkaði með tissue kannski. Ég myndi rétta það. Fáðu bita, myndi þið langið það. Nei. Akkurat. Og það er þetta sem við erum að gera á hverjum einstigi leikskólabörn. Ég veit ekki hvort að matráðurinn skóli þetta og það tala núna, það er, sko, þegar ég sé enn eina auglýsingur að skóla grammeti og ávexti í etiki og matasáta, þá hristi ég hausinn. Já, virkar ekki? Nei. Af hverju ætti það virka? Þetta er búið að liggja í varnarefnum og þetta er búið að draga í sig vatni í jarðveginum. Þá bara flysja húðin alveg af. Þá bara helst ekki að vera að neyta þessara ólífrænu ávexta og grammetis. Svo er talað en íslenskt, má ekki borða íslenskt. Ég ætlaði að spyrja því, er það ekkert skára? Nei, það er ekkert skára því miður. Og ég mæli bara með því fyrir fólk sem er að velta þessu freka fyrir sér að ná sér í bókina henni Jóhannu Vilhjálms. Þar fer hún mjög djúpt og vel ofan í þetta. Og það er aðlega verið að tala ræturnar, rófurnar og kartöflunar íslensku sem eru ekki lífrænar. Það er mjög mikið að sveppaeitri notað hér á landi. Og það er því miður bara ekki nægilega mikið eftirlit. Það er oft búið að bera á jarðveginn áður en niðurstöður úr mjög takmörku það sem er verið að taka ábyrðin og taka pröfur úr ábyrð og svo er það samt erlendis og koma niðurstöður, það er oft búið að bera á jarðveginn og þetta er alltaf óhugnalegt. En það eru auðvitað einhverju bændur sem eru að rækta hreint og íslenskt og lífrænt og það er til dæmis eins og bóndinn var að koma núna með lífræna kartöflur, 4 yrki í tilraun, ég er svo ánægð með hann. Lífrænt, það þýðir þá bara að það sé ekki notuð neinn skordýreitur og engi varnarefni, því að skordýreitur getur líka verið sveppaeitur, getur verið alls konar plöntueitur, það er bara varnarefni og svo er það líka reglur, þú mátt til dæmis að þú ert að gróðsetja gulrætur þá þú máttu ekki gróðsetja í sama jarðvegi aftur því að gulrótin tekur náttúrulega næringu úr jarðveginum sem að þú síðan færið í þinn líkama sem bara frábært getur ímyndað ef að jarðvegurinn er allir með kadmíum eða einhverju fleiri slæmum tegundum eða eitri hann og henni, svo erum við bara svo sígur gulrótin upp og svo rétti ég mínum 3 ára bara herði faðir gulrótvinnur og við maður vita hvernig líkamann hans bregst við því á hverjum degi ef við erum að fá epli, svo fá við gulrót svo fá við þetta og allt er þetta smá svona snefilmagn af einhverjum varnarefnum sem að fer sinn líkamann og strikamerki í líkamann þínum bekennir þetta ekki, þannig við erum komin í röskun í þarmaflóru og svo erum við komin í það að líkamann er að byrja með bólgur. Hvar safnast þessi efni fyrir? Ég hugsa þessi bara mjög misjæmt, ég meina nýrun og lifrin vinna, við erum með fullkomir hreinsikerfi en við náum ekkert að vinna úr einhverja áltegundir og svona þetta bara safnast fyrir töluvert, örugglega bara mjög víða. Það eru örugglega margir sem að hlusta og hugsa bara Jesús, hvað er ég að byrja? Eða mann fallast bara hendur. Já, það er að velja sér eitthvað eitt eins og ég gerði. Ég valdi mér fyrir 10 árum þegar það átti að skrá fyrir mig gigtarlyf og ég hugsa það hlýtur verið eitthvað sem er að valda þessum liðverkjum. Náttúrulega fyrir utan það, ég var orðin þetta tæp 100 kíló og það sem að geta, ég er búin að prófa alla helstu megrunarkúra átök og allt í heimi og svo kom í ljós að það er ekki bara maturinn
svo við fyrum að flækja þessa frásögn enn meir. Já, nei, endilega, fyrir maður þessi yfir í það, því að ég veit að þú hefur talað eins þú veist, svona, barátt á milli góðs og ills, þessi megrunarkúra menning. Já, sko, ég var náttúrulega þarna líka og ég veit að það eru svo margir úlingar sem að byrja að vera þarna því að allt í einu fá þeir flug í höfuð og bara allir úlingar langar allt svo að byrja að lyfta og strákum langar að stækka og stelpum sem líka og það byrja allir í þessu átaki bara, þú veist, stækka vöðva, breyta sig, breyta líkamannum og við ætlum að gera það núna. En það gleymist svolítið að kenna okkur frá byrjun, þú veist, frá því í grunnskóla. Okay, hvað bara, þú veist, þessi heilbrigða næring, þessi hreina næring, akkur ekki matreiðsla, akkur erum við ekki að sleppa gerinu sem að næri sveppin og við erum að fara í súrdegi sem að næri bakteríunar, sem að gerir okkur svo gott eins og margir vita, eins og súrkál og fleira, að akkur erum við ekki að kenna krökkum þetta frá byrjun. Já, búa til súrkál, pikla gúrkur, já. Heimilisfræði kennara sem að lesa það. Já, please, förum dýpra þarna, hvað í lax? Förum yfir sjóeldi og laxeldi, hver munurinn á þessu? Þetta svolítið eins og búið í umræðinni, þú lærir eitthvað algebru eitthvað í stærðfræði, akkur erum við ekki að kenna fjármálalæsi? Hvað verðbólga? Hvað þú veist, fastir vextir og það nú aðeins byrjað, en einmitt, en það má alveg. Það má alveg, þannig að ég myndi nú segja að þegar við værum þá komin á úlingsaldurinn, ef við hefum byrjað fyrir að kenna sjálfsvirðingu, hvað við setjum ofan í okkur í raun og veru það sem ég áttaði mig á, svona seint á æfinni, að vera 30, að mér þykir ekkert sérstaklega vænt mig. Þú veist, ég var bara með sjálfshöfnun. Ég átti ekkert kannski fullkomin bernsku ár, skilnaða barn og lendi í dálítið leiðilega matökum í grunnskóla og verandi rauð þar þá var kannski ekki toppurinn á tilverunni þó þessi alveg geggja í dag. Já, fallegasti rauði litur sem ég sé. Takk elskulega. Já, ég tek undir þetta með þér. En það var bara, þetta annað sem ég langar svo að fara inn í skóluna með það bara, hvernig læri ég að elska mig? Og þegar við erum öllum fullurinn, þá erum við með svona litlu okkur. Við erum með eitthvað svona í hjartanu, þú veist, ykkur svona litla útgáfa af okkur. Við förum í minningarnar á þegar ég var lítil eða þetta eða hitt. Og við þurfum svolítið að taka meira utan þetta. Og við þurfum svolítið, ef að mér þykir vænt mig, þá ber ég virðingu fyrir mér. Þá bæði setja mörk á eitthvað sem óhollt í kringum, hvort sem að það eru samskipti við vín eða fjölskyldu. Ég set mörk á vinnufélagi eða vinnuumhverfið mitt og fer að gera kröfur eitthvað og ég fer svona þurfa að beita mig svona sjálfsaga eins og ég sé alveg barn. Þannig að þegar ég með langar að taka allan kúlupokan heima þá set ég mörk á mig og segja, heyrðu, þú veist, 5 eru nóg Kristín sko og ég þarf að taka þetta og það var þetta sem ég lærði þegar ég var hann að komin á veg, bara heyrðu, hvað ertu að gera? Það bara fór ég að tala við mig eins og krakka. Hvað ertu að gera? Þú veist, þú ert að borða þarna óholla mat, þú ert að drekka þarna Pepsi Max, þú veist, ég reykti í menntaskóla. Hreyfðið þið lítið kannski? Hreyfðið mig ekki neitt, sko, í menntaskóla, hreyfðið mig ekki neitt, það hefði aldrei eftir neina íþrótt, ég hef eitthvað badminton einhver tímabil og þetta var bara ekki þannig, menna, þú veist, það var ekkit mikið íþróttahreyfingu þarna fyrir 40 árum eða 30 árum og allavega bara fótboltinn kannski á strákunum, handbolti kannski eitthvað, 5-leikar eitthvað aðeins, en allavega þá stóð ég bara upp, mér finnst svolítið óuppalinn. Mér finnst svolítið enginn hafa sett á mig mörk og ég hef ekki vilja mörk, ég er svolítið ákveðin krakki og ég bara, heyrðu, nú þarfst þú bara að fara að alla þau upp svolítið. Og ég fór bara að gera það. Ég fór bara að lesa mig til og ég fór bara að nota, ég veit ekki hvað íslenska við common sense erla. Hvað það? Það ekki akkurat núna í kollunum á mig, kannski kemur það eftir. En að nota þetta common sense, þú veist, ef ég að kaupa mat sem í ykkur plastpakka, ef ég að drekka bara endalist ykkur duftdrykki og ykkur koffindrykki og amino acid og svo ég að hræra ykkur dufti sem bleikt á litin og með klæri kinnarnar að því mér langar svo að fara okkur á æfingu. Þú veist, hvað ég að gera? Þú veist, og svo ég bara á æfingu og ég tek bara all in æfingu inn í klukkutíma og ég bara ónýt það sem eftir í dag, ég get ekki labba, ég ætla ekki að teygja á, þú veist, það er bara svo margt. Þannig ég þurfti bara að fara að kafa ofan í þetta, taka út gerfisykurinn, ég byrjaði þar. Taka út gerfisætuna því að það viðhélt sykur löngun. Ég var algjörlega brenglað þarmaflóru, ég gat ekki bara satt grammiti án svo fór illt í magan. Ég var bara, já, þannig ég þurfti bara að fara að þykja vænt þessi stelpu því þá myndi ég aldrei bjóða upp á henni að reykja, ég myndi aldrei bjóða henni upp á að borða
drasl og ég nota rosalega mikið þetta drasl, ég ætla bara að tala beint út, þetta bara drasl og ef þú ert ekki drasl, hættu þá að koma fram með þig sem drasl og það bara þessi væntumþykja, þannig að þegar að þér finnst erfitt að segja nei við barnið þitt, þá verður bara að vera ákveðin að segja, herri, mér stað með þig bara rosalega vænt þig og ég veit að þetta óholt fyrir þig, ég vil ekki gefa þetta því ég elska þig, skilur ég ekki bara að fara að segja, já, ástu mín, að því að mér elska þig svo mikið en ég ætla bara að gefa eftir og ég ætla bara að kenna þér þessi lægi að þú sést bara 8 ára og þú ert vann að drekka Pepsi Max. Já, eða bláan Powerade sem öllum íþróttamótum, ég fæ bara svona, nei. Öllum íþróttamótum og innan spítilónum. Og ég hvet þann sem að blanda ykkur drykki, hvort sem að það í ölgerðinni að við vil felli að ykkur svo leis, please, blöndum bara 1 teskeið af salti á móti 4 af sykri í lítra vatni, setið þetta í flöskur og komið þessu út á markað. Þetta bara getum sett smá læm út í þetta, getum krist smá, þú veist, eimað hindber eða eitthvað, lífræn hindber, sett út í þetta. Og kókosvatn. Og kókosvatn, það það sem ég gef mínum börnum ef þeir eru lasin eða veik, kókosvatn. En það þetta, þú veist, það þessi steinefni sem þú vilt fá í líkamann. Þú vilt ekki fá þessar 7 tegundir af öllu hinu þannig í geiturritið. Mér finnst það eiginlega bara skelfilegt, sko. Já, það var einhver að segja mér að það var líka öllu heimilum með mitt. Já, bara að því þau þurfa einhverja svona skjóta næringu. Já, en það ekkert annað í boði. Þessi litarefni eru bara ekki, ég held að fólk sé ekki byrjað að tengja. Nei. Þetta sko, ég nýbúin að horfa á heimildamynda Netflix eða þætti. The Twin Experience. Ég var að klára þetta í gær. Hvað heitir það? Twin Experiment. Ég held það. Og þetta var mjög áhugavert. Já. Ótrúlega áhugavert og það, nú þetta alveg út hvað ég ætla að segja Úrum að tala já, geiturritið og bara efnin líkamannum. Já, kannski kemur eftir. Já, velkomin í heilaþokuna. Já, þetta er smittandi. Já. Kannski kemur eftir. En ef einhver er hlusta, horfa á þess að þætti, því það var líka að tala þarmaflóruna, ef við borðum enga plöntur, þá bara þeir sýndu svona myndrænt hvernig þeir borða þessa slímhúð. Já. Mér finnst það svo áhugavert. Það er mjög áhugavert og líka bara það sem að því þú varst að segja þetta, sko, ég horfði einsinni á viðtal við Dalai Lama og hann að Lady Gaga tala saman og þetta kannski svolítið át þeirra að segja þetta en Lady Gaga talaði það og þau tvö voru sammála það að mannkyni muni eyðileggja sig innanfrá og það þýðir að við séum og fóru að ræða það að við erum að skipta okkur niður í svona litla hópa sem fyrir að berjast inn á við þú vitið. Þannig að við fyrir að einangra okkur meira, við fyrir að takmarka okkur meira frá því að tilheyra og annars slíkt. Og ég fæ alltaf illt í hjartað þegar að veganismin og kjötæturnar byrja að berjast á móti. Ég dáist ég dráist að fólki sem er vegan og því það er að hugsa dýravelferð. En þegar að vegan maturinn er orðin þannig sem ég fannst að vanta í þessa Twin Experiment þætti. Já, oft litarefni og gerfefni. Oft gerfefni og ég er ég er mjög hrifin af heildrænum plöntumat og ég vill hann sé með á hverjum einasta degi og svo veljum við prótengjafa eftir því hvað við viljum. Hvort sem við kjósum að borða dýr sem að ég myndi náttúrulega helst vilja að væri bara lifandi í náttúrunni og líka deyja bara úr elli, skilur. Og bara helst svona, þú veist, eitthvað fjallalömb og dádýr og eitthvað en auðvitað er dýranið alveg hræðilegt og auðvitað er að rækta skepnur eins og gert í Bandaríkjunum algjörlega hræðilegt. Eins og sést í þessum þáttum. Já, og þetta er svolítið plöntumiðaður þáttur en þetta er að koma í ljós með hverjir rannsóknir og fætur annari og fólk getur náttúrulega bara gert alls konar rannsóknir á sjálfum sér en það er alltaf að koma meira og meira í ljós að drasl er ekki það sem við eigum að velja okkur. Þannig veljum heildræna fæðu sem er rík af litum og alls konar tegundir af plöntum og ávöxtum sem eru lífræn og við þurfum ekki allt lífrænt. Aðalega við erum að tala epli, við erum að tala perur, við erum að tala allt með stönnri húð. Tómatarnir íslenskur eru inn í gróðurhúsum þannig það er ekki varnarefni. Gúrskurnar líka. Og paprikurnar líka. En veist þér að íslenska paprikur eru bara rosalega bragðlausar, finnst það ekki? Nei, mér finnst það uppáð. Ég elska paprikur sko, en ég kaupi helst erlendar lífrænar, það er svo sætar góður. Ég borða sko rauða paprikur bara eins og epli. Já, ég ger það náttúrulega líka. Og það er meiri C-vitamin í papriku heldur en í appelsínu, vissum við það? Nei. Þannig að, og það er bara hættum að dæma fólk sem borða kjöt og innmat og hættum að dæma þá sem velja að vera vegan. Þú veist, við erum bara þú veist, höldum með hvort öðru svolítið. Já, líka því að það er ekki það sama sem hendar mér og hendar þér. Algjörlega, en við getum þróað þarmaflóruna og það hefur komið í ljós, ég meina
við viljum passa okkur á mettaðri fitu, hvort sem hún er frá plönturíkinu eða dýraríkinu, ég meina, og við viljum hafa sem minnst af einhverjum aukefnum í ofan í okkur. Já, það sem minnst unnin mat. Já, og ég allavega, á mínu heimili, þá borðum við dýr kannski 2 í viku. En við erum alltaf með plöntumat á hverjum einasta degi. Og ég bara segi það vegna þess að ég er ekki dalin upp við baunir. Og mér finnst baunir ótrúlega framandi, mér finnst ótrúlega erfitt. Baunir eru samt ódýrar, stútfullar af trefjum, próteini, geggjari næringu. Margir fá svona miklu loftmyndun í magan þegar byrja að borða baunir af því að kerfið þekkja það bara. Já, og það er í raun og veru bara því að þú ert að vekja örverðna þínar. En þú mátt bara ekki gera það á frætt. Af því að svo náttúrulega bara vaknaðir til lífsins, þú veist, þarna er bara sjúkraliðandur að vakna. Svo bara ert fann að borða kannski 5-6 baunir ef þú farið mjög illt í magan, bara 5-6 baunir. Gera þetta bara svona 3 vikur, bæta alltaf aðeins í. Svo bara hann veist það, þú ert bara fann að bryðja hvítkál og þú finnur ekki fyrir því, sko. Og það er svolítið lykill. Og þess vegna er oft fólk sem borðar mjög mikið að dýraafurðum og kjöti og vil sleppa allir grammeti og ávöxtum og vilja meina að það sé svo slæmt fyrir insulínið og annað. Það hryggir mér svo mjög að það eru svo margir sem er meira sér svona samfélagsmiðla einstaklingar sem hafa verið að tala um það að það sé bara gott að borða dýr og osta og eitthvað svona og vera ekkert að leggja áherslu á plöntumat. Og aftur ég er ekki að setja mig á móti því að borða dýr. En ég er að setja mig mjög á móti því að sleppa plöntu, mat og ávöxtum og græmdi því að við þurfum svo sannarlega, þetta eru bara leiðréttingakallanir okkar, þetta eru bara þeir sem eru að fara að laga bólgrana í líkamannum. En það fyrir einstakling sem er með röskun á þarmaflórunni, sem á erfitt með að melta ávöxt og græmdi, það er svo innilega einstakling sem þarf að bæta því í þarmaflórunni sína. En þeir sem eru að borða þá kjöt og dýrafytu og annars lít og finna þá ekki tilneitt, já, ég fæ enga loftmyndin og ég fæ ekkert svona og ekkert hinsegin. Ég er alveg viss um það að þeir einstaklingar séu stundum að glíma við hæðatreiðu eða niðurgang, sko. Og það er líka bara, sem fólk hefur spurt mig, þú veist, hvernig heldur þetta út? Þegar þú veist að velja lífstílinn þinn, að því lífstílinn þinn og minn er ekkert endilega eins. Ég kannski bara held inn í súkkulaði, menn þú vilt helda inn í ávöxtagúmi eða skilur, það er svo, við verðum að velja okkar eigin lífstíl eftir umhverfin okkar og við verðum að búa hann svolítið til smám saman, en ég spyr alltaf, ok, sérðu þig eftir 5 ár verið að gera það sem þú ert að gera í dag? Ef að svaraði já, þá ertu réttir leið. Ef að svaraði bara nei, aldrei haldið þetta út, þá ertu á villigutum. Það tók maður örugglega of stórt skref. Já, þú ert bara á villigutum, þú ætla bara að taka út 70% af matnauðinum og bara halda þessu inni. Ég ætla aldrei að borða sykur aftur og ég ætla bara, þú veist, ég ætla ekki að borða, skilur. Þú veist, ef þú sérði ekki geta haldið þetta út í 5 ár, þá, já. En þú talaður að þegar þú varst þarna stödd á þessum krossgötum og þú hafir valið að, þú veist, breyta bara ykkur einu í einu. En ég veit það er ekkit bara eitthvað, maður smellir ekkit bara fingri og það gerist. Jesús, nei. Hvernig, þú veist, var þetta erfitt? Tók þetta langan tíma? Já, þetta er erfitt, eins og ég var að segja áðan, þú var svolítið að tala við sjálf eins og krakka. Það er erfitt fyrir úlinga að vakna á mótnana. You just gotta do it. Þú verður bara að fara í skólan, kallinn. Þú veist, en þetta er erfitt. Það er erfitt þegar það er ógislegt veður. Ég hugsa til pappa svo oft þegar ég nenni ekki að gera hluti eða ég nenni ekki að elda mat. Ég bara nenni ekki að elda mat, ég ætla bara að gefa börnunum ristabrauð. Nei, ég gæði ristabrauð í gær. Ég verði að elda. Og þú veist, svo bara ferða að búa til góða lífstíl í kringu það. Ok, ef maður finnst leiðilegt að elda mat, ég ætla að hlusta á hljóðbóka meðan ég eldast og þú hefur verið að ræða varandi göngutúruna, það er alveg rétt. Ég ætla bara að hafa uppáhalds tónlist, ég ætla að hafa krakkana með mér í þessu, hafa þið börni með í eldhúsinni, leyfið þeim að koma við, gefið ykkur annan auka hálftíma. Ég veit eru þreytt eftir vinnu, reynið að undirbúa svolítið vikuna, reynið kannski að hafa elda fyrir 2 daga og hafa afgangadag 3. daginn. Þú veist, reynið svolítið að, já, einfald eitthvað lífið, en samt, þú veist, skeriði niður grammetið kannski á mánudegi fyrir næstu 3 daga og þá ertu ekkert mál í að hendi eitthvað. Bara, þú veist, og ég er svolítið að fara yfir það á mínu miðli að var að gera það. Núna er ég búin að vera svolítið af mínu miðli að ég er bara búin að vera sinni litlu barni. Að, þú veist, þá er ég svolítið búin að vera að kenna fólki einföldun. Er það Kristín Linda Kaldal á Instagram? Já. Hvort þessi Kristín Linda Kaldal eða Kristín Kaldal, annarkvort. Og ég hyggst gera meira því núna, því nú fyrir ég að gefa þeim stutt að borða og ég ætla að leggja alla áherslu á það og hans þarmaflóru. Og já, og þetta var erfitt og ég grenjaði alveg, og ég gerði alveg mistök og ég gerði alveg mörg mistök en ég lærði af þeim
og svo spyrði ég aðra, farið og spyrjiði mitt þetta, hvað gerðir svo bara byrjaði ég smám saman, mér fannst ótrúlega gaman að dansa, þannig ég endaði í spinning, ekki tónlist, nú eiginlega coach by color alltaf, og mér finnst það miklu flóknara, því að þá ég að pæla ykkur tölum og ég að pæla ykkur, ok, þú veist, nú ég á green zone og yellow zone og ykkur svona, en svo bara endaði ég með að skrá mig, ég mann eftir, ég var búin að vera í spinning og fullum og svo gaman að hjóla og með tónlist og eitthvað, svo endaði ég að skrá mig í Kia gullringin, bara 2015. Vá. Já, og ég fekk sko lánaðan barnahjálm frá vini mínum Bjarka sem sko algjör fjallahjólari, ekki sjára til hans bara, og hann átti því svona trekkhjálm og ég keypti notað álhjól, ósla þungt, reisir álhjól af vinkonum minni sem að hefði keypt það notað og og ég bara fór Kia gullringin og ég bara drepast þegar ég var klár, en ég kláraðan, skilur, og ég bara svona, yes, í dag þá hef ég töluvert flottari reisir og ég á treynir heima og en ég hef aldrei átt það eða prófað það eða gert það eða farið ykkur að fjallahjóla að fara með vinkonum mínum ef ég hef ekki bara tekið skrifið að mæti eitt spinning tíma. Þannig að það að prófa sig áfram og ekki vera í leiðilegri æfingu. Hreyfðu þið eitthvað pínlítið á dag og það getur verið að gera hnépur með litla barni í fanginu þínu og það þarf bara að vera 15 mínútur, 10 mínútur til þess að byrja með. Svo fyrir hreyfingu að vera þannig hluta þín lífi að þú bara, herri kallið minn, ég verð bara fyrir göngutúri, ég ekki að fara í þetta matabóð ef ég fari göngutúri minn eða, þetta er bara svona eins og fyrir sturtu á mótnana, þetta er bara orðið dagleg hluta eins og busti sér tennunar og það tekur 21 dag að venja sig af ávana. 21 dag, þannig ef þú reykir, ef þú drekkur Pepsi Max eða ykkur skona gerfi drikk, ölgerinn er að vera brjáluð núna að ég sé að tala um þetta að bara í guðanabænum ekki drekka neitt annað en vatn, sódavatn and that's it. Börnin mín drekka vatn og sódavatn eftir að hætta brjósti eða þurrmjólk, við þurfum ekkert annað. Einstaka sinnum að gera heitt súkkulaði, geggjað, einstaka sinnum einhver kakódrykkur. Og því miður, mér langar að koma einu á framfæri líka, að þið sem eru fyrirmyndir, það besta sem gerist fyrir íþróttarhreyfinguna næringalega séð, að því varst að tala um Gatorade-in, var þegar Ronaldo tók kókið, þetta er til á vídeo, ég googlið þetta, það var kók var að sponsora, ég veit ekki hvort þetta var heil keppni eða hvað, en þetta er bara vídeónu þar sem hann tekur kókið og hann færir það og setur vatn í staðinn. Og ég bara... Já, á hverju blaðamannafundi. Já, á blaðamannafundi og ég fikk gæsáð. Þetta gerir það verkum að minn 7 ára fótboltadrengur og allir hans félagar, Ronaldo drekkur bara vatn, hann ekki drekka kók. Ef að Birgitta Haugdal hlusta og hún er með Láru og Ljónsa sem er sko svo sannarlega áhrifavaldur í svona ungu börnum, kannski hún geti farið að láta Láru borða lífrænt epli og farið að vekja til umhugsunar, hei, blá ægixið er á hinu eplinu. Seriós er stútfullt af glýfosati sem er skordýreitur og þetta er eitt af því fyrsta sem við gefum börnunum okkar. Og hvað er rúsínur annað en þurrku vínber? Hvað er á vínberum? Skordýreitur. Nú er fólk örgulega bara gapandi og hvað hef ég verið að gefa börnunum mínum? Og ég var það líka svo það sé á hreinu. Ég var illt í hjartanu þegar ég áttaði með öllum þessum hlutum. Umhverfislæknirinn okkur Una Emils hefur verið í ýmsum hlaðvörpum líka og rætt þetta og ég setti mér í samband við hana. Seti ykkur í samband við fólk sem þið hafa áhuga á, spurjiði, sendiði skilaboð og þetta er yfirþyrmandi og ég hef í alvörunni grátu og vera bara shit. Ég hef fengið kvíða líka. Alveg bara, oh my god, hvað er ég að gefa börnunum mínum? En þá verðum við að hugsa eina reglu sem ég set alltaf og hef talað mikið á miðlunum mínum. Það er 80% lífstílinn, eiginlega 90% samt, og það er svona 10-15% fuck it. En það þýðir að amma og afi þurfa að hlusta. Já, amma og afi þurfa líka að hlusta. Amma og afi geta ekki verið að gefa börnunum lakrís og litrefni og djús og kók og alls konar rugl. Þau verða líka bara að taka þátt í þessum heimi sem við lifum í dag. Það var kannski bara til appelsín, gleri og eitthvað pínlítið, en maturinn í verslanum var þokkalega hreinn. En í dag er heimurinn orðinn svo stútfullur af gerviefnum að við þurfum bara því miður að fara að lesa utan á innihaldslýsingar. 90% af þeim matvöru sem eru til út í búðum í dag voru ekki til fyrir 100 árum. Sammála. 90%. Þegar foreldrar okkar ungir, þá er kók og gos og annað í glerflöskum, líters glerflöskum. Það var spari. Já, og hvað er ekki komið í ljós núna með plastið? Og var í fjölmiðlum núna hjá Times. Það séu plastagnir inn í öllum plastflöskum. Þetta er skelfileg þróun. Þetta sest síðan inn og veldur hormonaraskandi áhrifum á börn
og nú erum við að sjá til dæmis, og ég vil nú ekki vera hræða fólk, en þetta er staðrindin, þetta er raunin og við verðum að fara að gera eitthvað. Og núna til dæmis tippagatið og strákum að færast. Spöngin á milli pungs og endaþarms að styttast og stelpur að byrja blæðingum allt nýri 7-8 ára gamlar. Er þetta völdum hormónaraskandi efna? Já, þetta er bara plastið sem við erum að borða og í raun og veru bara gerfefni. Skipta yfir í trébretti, skurðabretti, henda plastbrettana. Verma.is er að selja rosalega mikið og aftur ég er ekki sponsið af einum eða einum en ég er bara grúsk og finn með hluti. Núna er ég til dæmis að pantaðu utan gler mót til þess að setja í því að fara að mauka fyrir litla barnið mitt. Þú veist, við viljum ekki þetta plast. Já, glerpela varstu með það ekki? Glerpela, jú. Og svo bara food grade silikon, ekkit öðruvís, ekkit eitthvað, þú veist, ekki silikon, ekki vera að kaupa plastdiskan og glösin og allt í IKEA fyrir börnin ykkar. Kaupið úr ykkur öðru. Eða jafnvel notið bara gler. Þú veist, það er bara, við verðum bara að fara aftur tilbaka. Mér finnst það, ef þú spyrir mig hvaða matræði ég aðhyllist, förum bara aftur tilbaka. Förum bara að súrsa mat, þú veist, förum að pikla hérna rauðlaukinn og gúrkurna og förum og borðum hreina abimjölk, helst lífrana hjá Bíóbú og förum að borðum hreint smjör, hreina ólífólíu, aldrei kaupa ólíu í plasti, bara gleri, þú veist, einföldum þetta bara svolítið og sorry en þið þurfum kannski aðeins að undirbúka betur en maturum verður geggjaður og næringar innihaldið í matnum verður svo töluvert meira, gúrka sem er lífræn, gulrót sem er lífræn versus gulrót sem er ekki lífræn, þetta er ekki sama næringarinnihaldið. En nú var ekkert svo svona mikið úrvala grammit af Íslandi fyrir, þú veist, þegar ömmur okkar og afa voru yngri. Nei. Þú veist, þá voru þau náttúrulega ekki að innbyrða þessum miklum plöntum. Nei, bara hrásalat. Já, ég bara hugsa sko eins og heilsan þeirra en nú kannski ekkert slæm, en það er kannski því þau voru ekki að fá þessi gerfefni. Ég held að það sé alveg rétt og ég hef oft hugsað þetta líka. En það var súrmeti hjá þeim og það er bara að fá súrkál eða súrmeti og noti beni. Það er hægt að kaupa gerfisúrkál af því þá er bara kálsett í hvítvínseti. Gerfisúrkál? Já, þá er það kál. En í staðan fyrir að þessi gerjast og náttúrulegan hátt eins og súrkálselur það eða þú gerir það sjálfur, að þá er bara sett edik og þú bara heldur þetta sér súrkál. Þannig að líka lesa innihaldslýsingar, bara lesa innihaldslýsingar og ekki kaupa gerfidrasl. Bara, ég til dæmis við á mínu heimili við kaupum ekkert annað sælgæti heldur en það sé gert súkkulaði. Það er ykkur skonar tegundur af súkkulaði. Þannig að, börnin mín hafa alveg smakkað eitthvað gúmmi en það hefur ekki verið litarefni í því. Þannig að, og ég veit síðan að þau eru 18 ára þá velja þau bara sjálf, en ég bara hveti ykkur til þess að vera á erfið við börnin ykkur að segja nei. Það er ógeðslega gott og holdt að fá nei, því að núna þurfti ég að ala mig sjálf aftur upp. Ég þurfti að vera í alvörinu svona hörðu með hættu að setja þetta sófan drullar út. Þetta er ekki boði og ég notaði þetta rosalega mikið. Þetta er ekki boði og eitt í einu. Ég held að það er ekkert allir sem geta þetta. Sumir þurfa utan að koma til aðstoð. Já, ég er alveg sammála því. Og þú veist, sjálfsægi er ekkert eitthvað sem fæðist með. Þetta er æft. Og það er oft þegar fólk sem á erfiðari æsku er oft aga meira eldur en hinnir. Það er oft talað um það. En sem einhver með áfæll oft bara þegar einhverju framkvæmdastjórar eða forstjórar einhver sem hafa tekið ærumenn, já þessi nú örugglega með einhverja áfallasögu. Og ég held að sko við getum æft okkur í öllu. En ég fengi einstakling sem kom til mér og sagt bara já, ég reyki bara helgar sko. Þá segi ég alltaf ekki hægt að reykja. Ha? Jú, ég verða hægt að reykja. Er það? Já, en þú vilt það ekkert nógu mikið. Jú, ég verð bara að gera það. Já, en að verða og vilja er ekki það sama. Þannig að ekki gera neitt nema þú vilt það nógu mikið. Og að þú getur allt ef þú vilt það nógu mikið. Og þú verður bara að peppa þig svona. Og finna þetta af hverju. Finna þetta af hverju. Af hverju vil ég ekki borða glífosat? Af hverju vil ég ekki borða skordýreitur? Jú, að því ég ætla að vera 100 ára. Og ég ætla ekki bara að vera 100 ára til þess að ná aldrinum. Ég ætla bara að njóta þess að vera það 100 ára. Það var lífsgæði. Já, og ef ég ger eitthvað pínlítið í dag sem að vera til þess að ég geti orðið heilsuhraustur eftir 20 ár, þá er það þessi virði. En við erum því miður oft svolítið mikið í núinu. Okkur langar í þetta núna. Ég ætla bara að fá mér svona bræðri núna í fyrir átakið á mándaginn eða eitthvað. En fáðu bræðrif. Fáðu minnstustærð, skilurðu. Ekki vera alltaf í átökunum. Fáðu bara bræðrif og settu kókosmjöl og bláber í hann. En ekki setja, þú veist, eitthvað drastlíða. Eins og við af Íslandi, við erum lakrís sjúk og þetta er svo óhollt lakrís. Þetta er alveg skelfilegt, sko.
en þú veist, ok, mér langar svo ótrúlega mikið í sjoppuhamborgar og lolla. Ok, fáðu þér sjoppuhamborgara, en ekki fáðu franskar. Borðaði hálfan. Ég veit að matarsóðun algjör synd, en ekki klára diskmiðinum ef þú ert með eitthvað drasl á diskmiðinum. Þú veist, fáðu þér pínlítið. Ekki endilega slepp öllu, en veldu samt þitt af hverju, þú veist, sleppt öllu ef þú ætlar að, þú veist, í eitthvað tíma ef þú ætlar að ná að þér, eins og ég náði 40 kílóum, að slepptu hlutum í eitthvað tíma. Segðu sjálfur, sannfæri sjálfur, Kristín, þú ert alveg að fara að fá, þú veist, koktels og svo hamburger en einhvern tímann seinna, en við ætlum ekki að velja það núna. Þetta er svolítið að tala við krakkan í sér og ég lýsi ofta að maður sé bara með frekan krakka sem er í grenjukasti, frekjukasti inni með þér og þú þarfst bara svolítið að róa hann niður. Segja, hei, við erum að gera það saman, við erum að láta okkur líða vel saman og það er svolítið markmiðið. Mér finnst einmitt svo, þú veist, þegar þú varst að tala um hennar frekjukrakka, þá rifjast upp eitthvað sem þú setti einhvern tímann inn á Instagram þegar þú bara nefndir ekki meðgöngujóga. Já. Þá sagði það einmitt bara, mér finnst þetta svo gott, sko, þú sagði þetta svo ótrúlega erfitt með að vera kjur. Já. Að þið finnst erfitt að vera í ró og hugleiða. Já. En það er náttúrulega líka svo mikilvægt að æfa þetta og líka þarna fórstu samt. Já. Þóttu og mér leið ekki verra á eftir. Og ég held að engum hafi liðið verra á eftir þegar hann er búinn að taka æfingu, fara í göngutúrin eða borða eitthvað hollt. Og það er þetta sannfara heilan á sér sem að ég ætla að fá mér þetta á eftir. Alltaf að senka því, ég ætla að fá mér þetta eftir. Og mér langar svo ógeðslega mikið í hrísskúlunar sem er í nýskáp, eða bara í skúfum, mér langar svo í nógukroppið, mér langar svo í þetta, mér langar svo í hitt. Og þú bara treinaði það aðeins, poppaði. Popp er algjörlega frjálst, drengirnir mínir og allir fá frjálst að gengja poppi og við kaupum lífrænar baunir og við poppum ótrúlega mikið og við blöndum saman bara lífrænni olíu eða ólíuolíu og við blöndum saman smjöri, íslensku smjöri og ég held að við getum ekki í núverandi heimi ætlast til þess að við borðum 100% hreint. Nei, það er bara erfitt, bara mjög erfitt af því að og slæmukostirnir eða verrikostirnir eru svo nálægt okkur, þeir eru allstaðar í kringum okkur. Og bara eins og svo margt sko, þegar við tökum út sykurinn og við fáum okkur svo sykur, þá var hann svo ofbáslega sætur. Við erum svo samdöina því sem við erum búin að, við getum alveg endur forritað okkur og það er sama með, þú veist, ilmefnin heimi okkur. Þegar ég kem heim til suma vingunum minna með ilmstangirnar alveg hægri vinstri og þú veist, ég er alveg bara, nei, þetta er svo hormonaraskandi, takt þetta í burtu. Ilmkertin, ilmefni í klósetunum, þvottarefnin, Ariel alveg bara svona angandi og þú verður bara samdina þessu. Svo ferði allt í að þvó með ilmefnalausu eða sonnet þvottarefninu sem við erum farin í núna. Ég var ekki þar og notabenni alltaf þessu var ég ekki. Þetta er allt sem ég er bara búin að læra og eins og við vorum að tala hérna áður, þú veist, ég kannski ekki búin að gangi gegnum það að læra næringafræði og fara, en ég kynnti með það, en mér langaði ekki efnafræðina. Mér langaði í næringafræði, mér langaði í, sem ég á örugglega eftir að læra seinna mér langaði að læra að rækta, hvaða efni eru í matnum mínum, veist, hvað er í grænmetinu, ávöxtunum og nú er maður bara búin að sjálf læra þetta eins og vorum að tala um áðan, prjónakona sem æfir sig að prjóna er bara orðin rosalega færa eftir 10 ár. Ég tel mig vera bara orðin okkur færa almennt um þessa hluti og þess vegna leyfi ég mér að segja þetta. Ég leyfi mér að segja, herðu hérna, liðverkinir þarna sem þú ert með, þú veist, og þú ert að breyða hérna parkutín yfir eða Panadil eða hvað svo sem er og heilaþokka þín og meltingafæra truflun þín og bakflæðið þitt og öll þessi röskun og hæðatræðin og allt svo sem má ég aðeins og exemið, þú veist, Lilli minn var með exem sem barn og ég alveg, áhugavert, akkur er með exem, það er röskun og þarmaflóru, skulum við fara að taka þetta í gegn og við gerðum það og tókum út ákvæmna hluti og bara allt í einu er drengurinn exemlaus og meðal annars að vísu var það sítrusávextir og tómatar af því það er svona acidic og svo prófum að segja áfram tekur aftur inn og setur inn sítruna eða þú veist, ávextinn eða hveitið eða eitthvað núna er til dæmis rosalega mikið glútenóþolsæði það er rosalega erfitt að greina það að þú sett með glútenóþol það er mjög mikilvægt að við tökum ekki eitthvað út sem gæti verið gott fyrir okkur og glúten er bara alls ekkert gott, slæmt fyrir okkur. Þannig að taka út
Hann er bara verið svona sökudólgur. Hann hefur verið svolítið sökudólgur, en Allir þetta er kannski kastar. sökudólgurinn að þú sett að borða hvítt hveiti sem er ólífrænt, þú veist, og ég held að fólk sé oft með kvilla því að það er bara að setja í sig mat sem kannski er ekkert mikið eitt og sér, en þegar það safnast saman, þá ertu bara komin í óefni. Já. En nú ert þú í fæðingarorlofi. Já. Hvað er svo framöndan eftir það? Ertu að taka að þér fólki við töl og ráðgjöf? Já, ég var með svona undir lokin alveg þangt til ég fór á fæðingadeildina, þá var ég með 2 sem ég var svona aðstoða við sjálfsagan og heila litlu stelpuna, og það voru 2 konur innra með þeim, og þú getur ekkert laga það er öfgar í matræðin nema þú lægir sársökan innra með þér, og það var eins og ég var að nefna áðan með mig, ég hætti að hafna mér og þá fór ég að heila mig og og við erum svolítið þar, við erum í þessum óheilbrigða lífstíla, þá erum við svolítið bara í að auka okkar einn vanlíðan sem við myndum annars ekki gera ef við værum í lifandi væntumþykju og sjálfsást, og það er eitthvað sem ég mun halda áfram að gera. Mér langar að fara kannski víðar með fyrirlestra, mér langar að fara inn í skólana. Ég er búin að vera að potast í hjallastefninu þar sem sonur minn er. Ég er búin að fara á fund með Bóasi framkvæmdastjóra þar og ég hefði ekkert að mótið að fara inn í framkvæmdastjórn eins og til dæmis á svona fyrirtæki eins og hjallastefnan er og fara bara og kenna börnum árstíðabundi grammeti og ávexti og kjöt og læra að gera kjötsúpu eða beinasóð eða kenna þeim sojabönir og veist, það er svo margt það er svo óbáslega margt í planturíkinu sem er svo geggjað og innmatur er til dæmis líka alveg góður, en ég ætla bara að koma því beint út hér núna. E. coli 157 í hrárri lifur er stórhættulegt fyrir börn. Það er rosalega vöxtur í því að vera að borða hráa lifur og hrátt kjötmeti er rosalega slæmt inn í þarmaflóruna. Það eykur sníkjudýr og annað og við viljum ekki fara þangað. Þannig að, já. En mér langar að fara kannski bara inn í eitthvað bæjarfélag eins og bæjarfélag sem ég býi og vera með eitthvað svona heilsuvitund. Þú veist, akkur er matursla í skólum ekki? Akkur er það ekki að elda ofan í krakkan okkar? Akkur er skólamatur að fá koma með bakkamat í mjög líklegast plastbökkum eða örslíku sem að eimast inn í matinn okkar eða, þú veist, ég veit ekki. Hvað er í þeim mat? Ávextirnir okkar, af hverju erum við ekki miklu meira vakandi fyrir það að ungu börnin okkar fá lífræna ávexti? Af hverju erum við með grjónagraut sem er uppfullur af arseniki? Þú veist, af hverju erum við... Er það í öllum hrísgrjón? Já, það eru, að vísu, eru lífræn hrísgrjón sem eru til, sem að fæst meðal hans í Netto frá Engelmark. Ég hef keypt grautargrjón frá þeim og þá þarf maður alveg að rannsaka, hvar eru þau samt ræktuð. Þá þau séu lífræn, þú veist, og ræktuð kannski asískri mold, þá myndi ég samt ekki velja það. En ef það er framleitt í Evrópu, þá myndi ég velja það. En ef við erum alveg raunsæjar, heldur þetta sé, svo ég sletti, doable að snúa þessari þróun við? Sko, ég held að, eins og með lífið, ég held að við eigum aldrei að reyna að vera fullkomin, en ég held við ættum að reyna að einbytta okkur að því að vera í framförum. Og með að við séum að setja peninga inn í alls konar sprungur hérna í heilbrigðiskerfinu, þá erum við aldrei að byrja á rótinni. Hvað þurfum við að gera til þess að þetta verði ekki áframhaldandi vandamál að hér séu börn á Íslandi í ofþyngd. Og ég er ekki að tala niður til einstaklinga sem eru vel í holdum, alls ekki. En ég veit að börnum líður ekki vel í holdum, að þau get ekki hoppað eins hátt, þau get ekki hlaupið eins hrátt. Þau sofi ekki eins vel. Já, líklega að fá allskyns líka bara sjúkdóma og kvilla. Algjörlega, en sumi eru bara þykk í sér, sko, bara með, þú veist, bara sterk krakkar, en ég er að tala alveg, sko, börn sem að fá ekki föt á sig. Fullorðnir sem eru orðin þannig að þau þurfa að kaupa sér 2 flugstæti. Þú veist, hvert erum við komin ef við erum komið þangað? Og svo ef við tökum það til hliðar og við hugsum aukningu á hormónaraskandi eða hormónaði taugaþroskaröskun og þá erum við að líta á aukningu í einhverfu, ADHD. Hvert þurfum við ekki eitthvað að fara að skoða, hvaðan er þetta að koma? Er þetta plastefni í umhverfinu okkar, þú veist? Og þarna aftur, ég get komið með hálftíma fyrirlestur hvað það er, ilmefnin og rykið og allt þetta sem við erum að finna bara svona örplast í. Eða, þú veist, er þetta maturinn? Er þetta samblað af öllu?
Er þetta hraðin? Er þetta skjárin? Erum við að láta börn horfa á skjá alltaf snemma? Þú veist, það svo margt þarna sem við þurfum að vinna að og mér finnst bara alls ekki verið að leggja nógu mikið púður í grunninn og við þurfum svo sannarlega að fara að hjálpa unga fólkinu okkar sem að búa til börn að hugsa og hlúa að þessum litlu börnum. Við getum ekki ætlast til þess að fólk hafi tíma til þess að sinna heimilsaldi að elda matvörugrunni, að vera til staðar fyrir börnin sín í núinu og gera allt sem að það er ætlast til þess að það geri og ég meina það er bara svo dýrt að lifa. Fólk tala líka já, þú veist, þetta er svo dýr matur, lífrænt matur er svo dýr. Það munar ekki mikið á kílóverðinu í lífrænu epli og ólífrænu hjá Krónunni í dag. Að versla á iHerb er ódýrari stundum heldur en að versla í Krónunni. Þetta er þarna. Ég kaupi morgunkort þar á iHerb. Þar er það lífrænt. Það er svo ótrúlega margt sem við getum gert og svo margt sem við höfum milli handana. Við þurfum bara að kunna nota það og einmitt bara eitt í einu. Einbyttum okkur núna bara aðeins hvað ætlum að setja ofan í okkur. Svo getum við svona, við getum kannski aðeins lagað hérna þvottarefni sem við notum, bara þess að við notum hérna algengt. Við erum ekki að tala ísinn sem við fáum okkur eins og í mánuði eða kannski farið ís oftar. En þú veist, við erum ekki að tala einhverja hluti, þú veist, ilmkerti sem við notum á jólunum eða Nei, bara þetta er svo daglegu venjur. Svo daglegu venjur. Skulum ekki venja okkur á að fá djúpsteikta franskar hverjum degi til dæmis. Það myndi enginn gera það. En sko, við getum náttúrulega gert okkar, hlutverk fyrir okkur og okkar fjölskyldu og okkar nánustu. En svo bara þarf að fá miklu, þú veist, það þarf að fá sveitafélögin og ríkisstjórnina og einhverja stór fyrirtæki í heiminum. Þú veist, ég veit að það eru margir að gera gott, en því miður eru örugglega margir að hlusta og fengu bara svona mörg svona aha moment og svona oh shit moment. Já, en ég vona bara að fólk sé ekki svona overwhelmed þegar ég tala. Örglengurir. Að því ég var, bara svo ítrykka, ég var manneskjan sem reykti, drakk Pepsi Max, borðaði Gordon Bleu og var bara ekkert að spá í þetta. En ég bara klesta minn vegg og þá bara allt í henni kom einhver vakning. Menn fólk getur fengið alls konar vakningar í lífinu eftir ykkur áföll og annað. Hjá mér var það bara þannig í alvörunni. Ég var bara alveg þannig upp að þú veist, það var ekkert verið að spá í svona hlutum og hvað þetta skiptir miklu máli. En mér finnst þetta skipta öllu máli í dag og mér finnst ég bera svo mikla ábyrgð á því að koma þessum upplýsingum til barnana minna og vernda börnin mín frá þessu að svo þau geti, þú veist, valið sjálf seinna meir. En já, þetta er örugglega svona overwhelming og bara Jesus, ég ætla bara ekki að gera neitt. En ég hvet þann sem hlustar að skoða þetta bara svona aðeins, bara melda þetta og ekki fá samvinskupið, ekki fá panikið, oh my god, hvað er ég búin að gera, hvernig er ég, bara, við höfum smá vakningu, þannig næstu við höldum barnaafmæli, skulum við ekki panta köku með litarefnum í. Er ekki bara alltaf að setja kakó í smjörkremið eins og við gerðum þegar við vorum börn. Það voru ekki litarefni þá sko. En það er alveg hægt að kaupa litarefni eins og litabomburnar, það er alltaf eitthvað substitute. Svo litabomburnar, blá spírulína, rauðrófuduft. Já. En ekki gefa þér það að snúðurinn í bakarínu sé meinlaus. Að því að snúðurinn með bleiku kremi er bara með litarefnum í. En veldu bara snúðurinn með súkkulaðikreminu. Einfalda þetta bara aftur. Þú veist, skoðuð innihaldslýsingarnar. Eitthvað sem er geymt í dós, sem hefur sýru í eins og tómatur. Það getur örugglega ekki verið gott. Eitthvað eins og fita í plasti og allir vita plast er ekki gott. Það getur ekki verið gott. Þú veist, ég hita ekkert í plasti, en kannski alltaf lægi drekki eitthvað kalt úr plasti. Þú veist, passa sig kannski alveg á öfgunum, þú veist, þú ert ekki að fara alla leiðina, en bara smá, eitthvað pínliti hér og þar. En þetta er alveg flókið og ég meina það er alveg erfitt að segja nei við barnið sitt þegar að allir eru með kandiflossnum og ég mamma. Já. Eða þú veist, foreldrafélagi tók sér til og það er alltaf inn í rautt og blátt, eitthvað squishy dæmi, þú veist, í útskriftin í leikskólanum, skilur, og maður bara svona horfir og ég sem er búin að kynna mér þessa hluti, ég fæ bara svona áttar þig á því hvað þú að gera, en fólk bara heiti gaman. Já. Og ég, veist, þetta datti hug núna að þegar stelpa mín var sko örglega 5-6 ára eða eitthvað. Já. Þú veist, það er langt síðan. Þá man ég að það var bara eitthvað, vá, við settum sko rauðan matalit í mjólkinu til að hafa bleika mjólk í ammælinu. Það var, þú veist, það fannst manni gegga eins og þau hugsa þetta núna, bara en þú veist, maður vissi náttúrulega bara ekkert betur en það er ennþá verið að setja matalit í grjónagrautina og bleikum október og einhverjum svona dögum
leika slaufan og alveg varna krabba mér og svo bara ding. Já, þannig að maður svona, kannski bara þetta. Ég veit það. Og líka bara með langar svo ítreka, ekki hafa samviskubit og þegar maður að æfa sig að gera eitthvað, það má gera mistök. Og þetta snýst rosalega mikið að vera bara með common sense, þykja rosalega vænt litlu sig, þannig að þegar að þú ert að fara að taka frekjukasti eða taka utan sjálfan sig og stundum, þá sérstaklega, ég held að þetta eigi dálítið mikið við konur, að því við erum rosalega ofur, við erum svo mikið ofur, að ganga með börnin, að ætlast til þess að við göngum saman bara á mánuði þegar við vorum að ganga með börnið í tæpa 10 mánuði, og við ætlum að hafa heimilið fullkomið að því að það svolítið ennþá inn í okkar genum, þetta stolt sko, að bera fram fallet heimili og líkama og hafa börnin hrein og fín og allt þetta, að gefðu þér smá svigrúm, stundum það besta sem gerir fyrir litlu þig, að bara fara og horfa á fallegt, eða þú veist, fæði tepalla og kveikja svo í kertinu, eða þú veist, vera hlífi sjálfan sig, Sýna sér mildi sko, en ekki gefa sér afslátt. Það alveg tvennt ólíkt. Ég ætla ekki að sýna mig mildi og einangra mig, því að yfirleitt það sem óþægilegt það sem þroskar okkur mest. En mér finnst svo mikilvægt að því að ég vild heldur ekki í þessu viðtali sem ég hafði svolítið ágjur af því ég á það til að vaða frá einu yfir í annað, að ég vildi heldur ekki að fólk fengi bara svona Guð minn almáttugur. Mér langar bara að fólk bara hugsa eins og mér langar að þegar ég verð mamman og kem og segja hei, þetta slössi ekki í lagi, þetta blátt og raut, að annað foreldri segja hei, ég sammála, ég búin að kynna mér þetta eins. Yeah. Að því það stóð bara aftan á með pakningunni, hefur áhrif á athygli og athæfni sem er barnað. Þannig þú ert að meina að mataliturinn sem í þessu hafi áhrif á taugaboð til heila barnsins míns. Já, ertu ennþá til í þetta? Nei. Ég kalli þetta ekki krab, heldur crap. Þetta bara crap. Og ég rosalega dugleg á miðlunum mínum, þó ég sé kannski velmáli farin hér í þessu viðtali. Segir hlutina eins og það eru. Þetta bara drasl. Barnið þitt drasl? Nei, ekki gefa þið þá drasl. Og ég ekki að segja eitt korni eftir eitthvað mót, sé eitthvað. En þegar að barnið mitt, sem að þá 5 að vera 6 ára gamalt í körfuboltamóti, fekk prótein pönnuköku í verðlaun og gjafabréf hjá Just Winging It, þá var ég bara, nei, veistu það, eitthvað erum að gera rangt. Og það þetta eins og þú veist að tala með kallinin, að þarna langar mig að koma inn. Þarna langar mig að við bara tökum okkur nokkuð saman sem erum þarna. Vandamálið ekki innmatur og baráttan milli góðs og ills í veganheiminum og kjötheiminum. Baráttan í gervidraslinu sem að stúta okkur sem saman. Og að við segjum við MAST, hei, það vantar fleiri starfsmennir í MAST til að gera meiri kannanir á því hver jarðveginum á Íslandi. Af hverju eru við ekki með allan okkar jarðvarma að flytja út grammeti eins og Holland flytir út, ég held að séu 18 flugvélar sem fara með túlípana alla Evrópu á hverjum einasta degi í Hollandi. Af hverju er Ísland ekki að rækta grammeti og ávexti og flytja út allan heim í hverjum gormei búðum bara í París? Það eru bara lífrænt ræktaðar ávextir beint frá Íslandi með okkar vatn. Og ég kvíði því ef að vatnið okkar fyrir að skemmast, ef að laxin okkar núna að skemmast. Veist, mér finnst það bara sárt og sorglegt og ég vil þegar ég verið 100 ára að við séum komin miklu lengra í allri ræktun og við hefum bara, og það besta sem við gerum fyrir börnin okkar eftir COVID-sprittið og allt þetta, að í sumar þá ætlum ég að hvetja alla til þess að fara út með börnunum sínum og tróða hendunum í mold. Í moldinni eru svo, frá móðu jörð, þá eru svo geggja mikið af örverum sem eru svo æðislegar og hollar fyrir okkur. Það ekki bara æðislega lokaðar. Þau eru það. En bara, farið vel með þig. En þú mátt spyrja mig hvað heilsa fyrir þér. Já, ég ætti það eftir. Já, því ég búin að hugsa það svo lengi. Hvað heilsa fyrir þér? Það jafnvægi. Það bara, því það ekki að þú fara út að hlaupa okkur en degi. Það ekki að þú borðir prótein, kolvetni og fitu eftir einhverju makrosystemi. Það að þú farir í jafnvægi. Þannig þegar þú ert búin að lenda í áfalli, þá ferðu kvíða eða vanlíðan og þá raskast mataræðið þitt og þá raskast sambandið til vini og fjölskyldu. Farðu alltaf í eitthvað jafnvægi. Þannig ekki fara í öfga í mat, ekki fara í öfga í að sofa lítið eða sofa mikið. Þannig að reyna að hafa jafnvægi á öllum þessum þáttum sem þú veist að fara vel með þig og þá helst svefn, mataræði, hreyfing og reynda að finna þér hóp sem þú tilheyrir og tilheyrir þér, því að það var ég lengst að finna. Okay. Að eiga sitt heima, eitthvað staðar
þar sem þú veist að fólk er með þér í liði og það skiptir örugglega meiri máli held ég, heldur en kannski bara göngutur sem þú fórst í, að vita það að þú sést elskaður og þið tilheyrir ykkur hópi. Ég held að þurfum líka að passa upp á börnin okkar þar með að einangri sé ekki mikið í skjá og allir slíku, hvar tilheyrir þau? Þannig að já, heilsa er 100% jafnvægi. Æðislegt. Og maður er alltaf æfa að reyna að balansera lífsitt, er það ekki? Jú, maður dettur í úr jafnvægi. Já, en það er bara alltaf, veist, maður má gera mistök, maður er alltaf að æfa sig. Já. Og það er svo gott að geta sett, úps, þetta klikkaði, en ekki fá kvíða. Þannig að ef þú dettur í Bernes og eitthvað rugl og bara, veist, gerði það bara einu sinni hana og svo ferðu bara aftur á góða línuna. Þú ferðu bara fleiri plöntustigi á morgun. Já. Því að þarmaflóran, hún er nefnilega forgiving, sko. Það er nefnilega magnað. Ok. Þannig að ef hún er í rúst þá er það von. Það er alltaf von. Það er alltaf hægt að gera gott betra og slæmt gott. Þannig að, já. Og hugafæri skiptir úr svo miklu máli líka. Æðislegt. Þetta var ógætt. Já, þetta var æðislegt. Bara takk fyrir að koma. Takk fyrir að hafa mig. Takk fyrir að hafa þetta hlaðvarp. Ég hvet þig til þess að íta á follow og fylgja þannig hlaðvarpinu, hvort sem er á Spotify, Apple Podcast eða öðrum streymisveitum og einnig að fylgja Heilsuerla á Spotify.